Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno mulindine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Economic Justice Network latsindika kufunika kuti ntchito za migodi ziziyenda bwino kuti zizithandiza mokwanira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority latsutsa zoti bungweli silokonzeka ndi ndondomeko zake pa ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Ndipo monkhani za masewero timu ya Craig Sporting yagonjetsa timu ya Mighty Tigers ndi kusuntha pa mndandanda wa matimu a mumpikisano wa TNM. Bungwe la Malawi Economic Justice Network MEGIN latsindika kufunika kudzutsa ntchito za migodi ngati njira yothandiza kuti dziko lino lizitumiza katundu ochuluka misika yakunja. Malingana ndi bungwe la National Statistical Office komanso Bank ya Reserve, dziko lino lidatumiza katundu opyola 566 billion kwacha ku misika yakunja, pamene mu nthawi yomweyi katundu opyola 2.9 trillion kwacha ndiyemwe analowa mdziko muno. Mkulu wa bungwe la MEGIN Beth Apiri wati katundu olowa misika ya dziko linoyu ndi ochuluka kwambiri, choncho nkofunika kutsegula ntchito za migodi kuti zithandizire pa ntchito za malonda mdziko muno. Apiri akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Tikudalira inde zakumunda ngati tsoja, tii, mcheza ndi zina zote. Komano ndikukhupira kuti no tiime bepo imapona kuti chuma chathu chikule, tisinthe kumango tumiza zinthu zakumunda zokha komanso kuona mphambi zina za chuma monga ntchito za migodi. Kodi tizingokhala tikutumiza befoja ndi zina chifukwa chani? Tinaona mbudget chaka chinocho kuna kuti anayikapo ndalama za nkhani kuti afuna aonesese kuna kuti tikhale nayo company imeneyi yopanga process kapena kuti yoona kuti no miyala yathu ya mtengo wapatali kodi ndi zina ikuthandizika bwanji kuna kuti mpaka tipeze malonda odziwika a ntchito zimenezi za migodi. Ndefunso kumati kodi tili pati tsopano tayikamo ndalama zochuluka motani, kampani yo ili pati. Tili nawo kale masomphenya amene ndi ama 2063 amene tonse tinagwirizana ngati dziko kuna kuti ntchito za migodi, ntchito za kumunda, za ulimi, komanso ntchito za kukopa alendo dziko lino ndizokhazo zimene zikoza kutithandizira kuti chitukuko chathu kapena kuti chuma chathu chikwere chipite patsogolo. So ntchito za malonda zikukwera inde zikutipangisa kuna kuti drama yakunja izipezeka, komano sitinafikepo tentonjezere kukwera kumene kuti kwang'ono kwambiri kwanga ndituku ile misabe katundu otuluka kuila lisakatundu ngati kukukwerabe izoza kuti Malawi sitinafike kona kuti chuma chathu chalandira ufulu kumene ukwenera ulani. Mkulu wa bungwe lomwe limaphunzitsa achinyamata ntchito za manja la TVETA Elwin Sijona ati njira ya makono yolipira msonkho ya TVET Levy Assessment System pa Chingerezi yomwe yakhazikitsidwa posachedwapa ithandizira kuti kampani zitha kupereka msonkho mosavuta. Asijola amayankhula mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe anali nawo ndi akuluakulu a kampani zosiyanasiyana. Zambiri mulipoti ili. Asichiwola anati njira yoperekera msonkho yatsopano yotchedwa TVET Levy Assessment System TILAS ithandizira kuchepesa nthawi yomwe kampani zimatenga kuti zilipire msonkho ku maofesi a MRA. Makampani ife timadziwa kuti anthu a business nthawi ndi ndalama, ndichifukwa chake tabweresa system imene tikuti TILAS mogwirizana ndi anzathu a MRA. Ndicho nenga chonena kuti makampani pofuna kulipira levy asamachite kubwera ku maofesi kwathu kapena kupita ku MRA, koma angathe kulipira levy yawo pa makina a kompyuta ndikupezeka kuti akukwaniritsa zonse zofunikira komanso akutsatira malamulo ndikukhala ndi nthawi yambiri yomapanga business. Phindu ndilonena kuti monga mmene tanenera pali maprogramu amene makampani amene akutsatira ndondomeko zimene zamapindula, komanso mudziwe kuti si productivity enhancement service yokha, komanso pali training kapena kuti maphunziro amene ativeta timakhonza amene amangopindulira makampani okhaokhawo amene akupereka ndalama zimenezi. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe lotolera msonkho la MRA Wilma Jalolo
anati iwo akhala akuchita maphunziro apadera ndi cholinga choti kampani zosiyanasiyana zimvetsetse bwino njirayi. Timafunikabe kuti tiziti anthu olipira msonkho aziziwa kuti akuyenera kuti atani kuti azilipira mwa ndondomeko yake. Ndino msonkhanowu tinapanga kuti amene amalipira msonkho menewo amene olemba anthu ntchito azimvetsesa kuti ayenera kutani kuti azilipira mwa ndondomeko yake. Ndino ifeyo ndi atevetawo mongwirizano wathu timakhala tikukumana ndi olipira msonkho kuti azimvetsesa zimene ateveta kupanga komanso ifeyo ngati otolera msonkho kuti azitani kuti azitha kulipira msonkho amenewo mwa ndondomeko yake. Msonkho wa TVET unakhazikitsidwa ngati mbali imodzi yopezera ndalama zothangatira sukulu zomwe zimaphunzitsa achinyamata ntchito zamanja m'dziko muno. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA latsutsa ndemanga yoti bungweli silinali lokonzeka ndi ndondomeko zake pomwe linayamba ntchito yoletsa maplastic opyapyala mwezi wa Februwale chaka chino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Obren Chirwa ati bungwe lawo linayika ndondomeko pofuna kuonetsetsa kuti lamuloli likugwira ntchito yake bwino. Mtolankhani wathu Margaret Mapando wakhala akutsatira za nkhaniyi ndipo walemba ripoti ili. Ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala akuti yakhala nkhani yomwe inayamba pakanthawi. Boma linaletsa kugwiritsa ntchito maplastic wa mchaka cha 2015 koma makampani opanga maplastic anatengera nkhaniyi ku bwalo la milandu zomwe zinachititsa kuti pempholi litenge nthawi. Chaka chino mwezi wa Januwale bwalo la milandu linathetsa mlanduwu ndipo mwezi wa Februwale boma linaletsa kugwiritsa ntchito maplastic opyapyalawa. Ngakhale izi zili mchomwechi mapepalawa akhala akupezeka m'misika komanso m'malo osiyanasiyana m'dziko muno. Potsatira izi mabungwe ati bungwe la MEPA linali lokonzeka pomwe linaletsa kugwiritsa ntchito maplastikiwa. Bungwe la XYZ Dosco Initiative ndi bungwe lomwe limawunikira za njira zomwe zingathandizire kuteteza chilengedwe. Albert Aulo ndi mkulu wa bungweli ndipo akufotokoza. Ndikamba nkhani ya stadium kuti ma stadium boma litangonena kuti malo ena alonse amene akutengedwa ngati awa ndi malo aboma tisalowe ndi majumbo. Mwachisanzo ndapereka chitsanzo cha stadium ndingane kuti akangoima pa security pa khomo paja palibe amene alo ndicha mavenda aja akapezeratu njira kwawo kumene akuchokako kutoketi kamapita ku stadium tizitengera izi tizikagulisira anthu muizi pamene pajapa ndikuti mukupanga zinthu zodziwika anthu akuona kuti chikuchitika ndi chani. Poyankhapo pa nkhaniyi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEPA a Obren Chirwa ati bungweli linali lokonzeka ndipo anayika kale ndondomeko zomwe zithandizire kuti anthu atsate lamulo loletsa kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala. Mwachitsanzo bungweli likufuna kuphunzitsa anthu zakuopsa kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala pa umoyo wa anthu komanso chilengedwe. Izi akuti zithandizira kuti anthu azindikire pa nthawi yomwe boma layamba kulanda maplastikiwa m'malo osiyanasiyana m'dziko muno. Kukhozeka kunalipo ndithu chifukwa choti regulation ilipo ndi ili ndi zimene imaletsa maplastic amene imaletsa kuti maplastic opyapyala amene auli ochepera 60 microns tikayeza ndi kamashini kathu maplastic amene doti sakufunika kuti munthu azikhala kuti akusungira ochulukirapo akugulisa amenewo maplastic amenewo ndi mlandu. Chinthu chinaso kukhozekera kwathu ndipoti ataletsa khoti aja lamulo lija litakhazikika ngati ifeyo amepa titaonera kuti tinapezeka kuti makampani pakafika tsiku la lero kuchoka February almost more than 40 makampani anapasidwa mafaini amene amapitirizabe kumapanga timapepala timene ife tilitoletsedwa topyapyalati. Nde zimenezozo ndi chinthu chimodzi chimene chikuonesa kuti iyayi panali ndithu kuti ndondomeko yokhozekera kuti zinthu zimenezi zisapitirire. Dziko la Malawi linaletsa kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala mwezi wa Februwale chaka chino. Bungwe la MEPA lati pakufunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kugwiritsa ntchito njira zina zonyamulira katundu kusiyana ndi kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala. Izi malingana ndi bungweli zitha kuthandizira kuchepetsa chiopsezo chomwe chimakhalapo kamba kugwiritsa ntchito mapepalawa kwa anthu ndi chilengedwe. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe loona za mulingo wa katundu la Malawi Bureau of Standard MBS lati nkofunika kuti pakhale mgwirizano waukulu pakati pa anthu komanso mabungwe osiyanasiyana ncholinga chopititsa patsogolo ntchito za muyeso wa katundu m'dziko muno. Bungweli lanena izi pamene maiko pa dziko lonse lachiwiri sabata ino amakumbukira tsiku loona mulingo wa katundu World Standards Day pa Chingerezi. Pamwambowu bungwe la MBS lapereka mphoto kwa mamembala ake 37 omwe achita bwino pa ntchito zawo. Polankhula pamwambo wokumbukira tsiku li m'dziko muno, mkulu wa bungwe la MBS Bernard Tole anati nkofunika kugwiritsa ntchito zinthu zomwe zilipo komanso njira zabwino zakagwiritsidwe ntchito kama kampani.
choyamba ndikudziwisa anthu ndipo tithokoze inu anzathu a media mumatithandiza kwambiri nkhani imeneyi kudziwisa anthu za milingo imene ilipo ndikagwiritsidwe ntchito kake ndi zimene ayenera kuchita kugwiritsa ntchito zinthu zosiyanasiyana komanso kudziwitsa industry kuti milingo chofunika ndipo kufunika kwake ndikotani ziyathandiza bwanji popititsa patsogolo ntchito zawo za industry. Timayenderanso misika, timayenderanso ma-industry kuyang'ana nthawi ndi nthawi kukwaniritsa kwawo kwa milingo ya ku Malawi. Ndipo tikapeza pena kuti sakwaniritsa bwino malinga ndi level imene ali timathandiza kuti akwaniritse milingo yathu ya ku Malawi. Anthu omwe amayenda pa maulendo pogwiritsa ntchito basi, minibasi komanso njinga za moto adandaula ndi kukwera kwa mitengo yoyendera madera osiyanasiyana. Kuyambira pomwe boma linalengeza za kukwera mtengo kwa mafuta a galimoto, anthu omwe amachita business yonyamula anthu pa maulendo akweza mitengo yawo ndi 50 komanso 100% kupyola muyeso omwe mafuta a galimoto anafikira. Ruth Chinangwa walemba ripoti ili. Kwa paulendo ambiri omwe amadalira ma minibus ndi mayendedwe ena apansewu, tsopano ndi chinthu chapatali kuti achifikire. Polankhula pankani mlembi wamkulu wa bungwe la minibus la Moam Coxley Kamange ati akuchita zokambirana ndi bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC kuti liunikenso malamulo okhuza mitengo ya okwera mdziko muno. Zona difeo a Minibus Association of Malawi Moam nafesi ndilokhumudwa kuti mitengo ya mafuta imene nakwelera anthu ena anatengerapo mwayi kukweza no kwambiri kusiyanaso ndi malamulo amene akunenera. Ndiye ife tisangalaleso kuti takhati kwafikira maoperators ena ndi ena mitengo yamba mwambiri kutsika chifukwa kuti mwachisanzo mafuta anakwera ndi 33%, komano anthu amakweza ena mpana 50%. Ndiye malamulo akulola kuti kukweza musapitire mulingo umene watani ngati wa mafuta amene anakwera 30%. Ndiye tikhabe ndithu tikupangisa misonkhano Malawi yonse kuti mamene ena asatengerepo mwayi, komanso takhala mbuyo mutu panga engenja Competition and Fair Trading kuti mwina lamulo liatalisintha chifukwa ena kumatengerapo mwayi omakweza mitengo mwina muli monse mopanda kutsatira ndondomeko. Podzudzulapo eni minibasi komanso madriver pokweza mitengo mosatsata ndondomeko, mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi ya John Kapito ati nthawi yakwana kuti amalawi adzuke ndi kulankhula za mavuto omwe akukumana nawo pa mitengo ya zinthu. Nthawi zambiri ife Malawi tilibe ngane kuti amati solidarity kugwirizana limodzi. Chifukwa kuti kugwirizana ko amaita munthu kubwera ndikuuza ndikuungani kuti tabwerani panopa tifuna kuti mugwirizane nokha amene mukumva kuwawa kale zimachitika zimene zimapiza kuti anthu akubangwe agwirizana, anthu akundira ndi agwirizana kuti sakwinanso maminibus. Chimene chapende chimapangisa kunena kuti anthu awawa akumva nawonso kuwawa, anthu awanso ndiogwirizana. Masiku ano kuti wauza anthu zimene zanesema kuchichoka ine zimene zozingazipesi. Ndiyeno kuti takhala kuti tabwerera ngati kale mmene unalili moyo wakale kuona kuti anthu amagwirizana, anthu amapanga zimodzi, anthu amamveserana. Osakhala kuti kudikirira bungwe kapena lakama kapena Minibus Association kapena bungwe linalisi ayi koma inuyo aini wake amene matusa drama ntumba mwapezana kanthu teni akula kuti jamemezesa anthu ansatu maminibus wasakwere mwiki kuti mdakhala kuti maminibus wasitukukwera for 1 week anthu amene aje alimba timusama amafuna drama yomwe. Ndiye nutakhala kuti pali ndithu mgwirizano nuna defense okukuti kumenya mbali yathu ngati ma-consumers. Omaukuso anthu amaminibus aja monga mmene amenyera pakati panopa nawo kuti zawo ziyayendere bwino. Ifenso takhala mgwirizano palibe wama-consumers. Nanji kuti wauza madikira bungwe si chinthu chothandiza munthu. Ndalama zimene umatenga munthu umatenga mtumba mwako simatenga kubungwe ayi. Bungwe ilo limangobwerapo kuti likuthandizireni mawu anuwo kuti apite pasogolo.
koma ino wake ino simunga mkhala muna kutona ni maminibus akukwera yote kama kulichani koma yu every day kwa minibus si bungwe lina liyo silipanga zimeni zuzu bungwe lima satira antu awandu ogwiriza na tiye biasharizi pasifuka zawosi ndieno ndikuza nikuti ngwiriza na umene unalipo kumbuyo konsepo antu amapunzi antu amaenda pansi akona kuti maminibus akupanga zinthu za chinyengo antu akulona kwenda pansi kwisi ya minibus zimene zikusowa pakati panomba kuti anthu mwina ayambe kuchenjerapo ndi kuona kuti zinthu even bread anthu amakana kugula mayi momwe zimachitika zimene zonse lero zinapita kuti siri kumvesa osakhala kuti akugwiranso bungwe sikunathu amene apanga chifukwa cha bungwe ayi koma okha ndrama yawo kwawa mabungwe silimakhala ni ndrama zapasana mabungwe limabwera kuti lithandiza anthu pavuto lawo limene akulipiza. Padakali pano okwera ambiri akulipira mtengo ochuluka pa ulendo. Izi zikuchititsa kuti aziyenda wapansi ndinso kukwera galimoto za matola zomwe ndizosemphana ndi malamulo apansewu. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la Malawi Economic Justice Network latsindika kufunika kuti ntchito za migodi ziziyenda bwino kuti zizithandiza mokwanira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority latsutsa zoti bungweli silokonzeka ndi ndondomeko zake pa ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Ndipo monkhani za masewero timu ya Craig Sporting yagonjetsa timu ya Mighty Tigers ndi kusuntha pa mndandanda wa matimu a mumpikisano wa TNM. Takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajap Muhango alandira phungu wa dera lapakati mboma la Chitipa a Fiskani Nyondo komanso makhansala atatu ochokera dera lapakati ndi ku ward ya Misuku. Poyankhula pamwambo owalandira anthuwo a Muhango awapempha kuti abweretse chitukuko ku maderawo mogwirizana ndi masomphenya a President Professor Arthur Peter Mutharika. Hassan Phiri walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajap Muhango ati khomo la chipani chawo ndilotsegula kuti anthu abwere ndi kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino. Iwo atinso kulowa kwa phungu wa ku Chitipa a Fiskani Nyondo ndi makhansala atatuwo mchipanichi zithandiza kuti anthu ammadera awo alandire chitukuko monga momwe akufunira Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati chipani ndifokondwa kwambiri. Nyumba imakula ndi bantu, chipani chimakula ndi bantu. Kubwera kwa Honorable Nyondo ndithu abwera ndi unyinji wa bantu. Kubwera kwa Nyondo kuthandiza kuti ntchito yotukula dziko lino isakhale yovuta kwambiri. Komanso ithandiza kuti ntchito ya nyumba malamulo isakhale yovuta. Chifukwa mukakhala kuti muli ndi adindo ochuluka amene akuthandiza kuti boma liyende bwino, boma limakondwa. Choncho chipani ndifokondwa kwambiri kuti lero lino Honorable Nyondo komanso makhansala atatu abwera kuti tigwere nawo limodzi ntchito. Komanso kwambiri lero mamembala a chipani cha Democratic Progressive Party. Mawu awo a Nyondo ayamikira chipani cha DPP powalandira ndipo iwo ati izi zithandiza kuti agwire bwino ntchito yotukula dera lawo. Anthu a Chitipa Central apereka uthenga okwanira kuti akufuna kuti Professor Peter Mutharika atsogolere ngati dziko ndipo ife titumikire ngati constituency, so atilumikizitsa. Chomwe anthu akufuna a Chitipa Central ndi chitukuko chimene ife patokha ngati MP kapena ngati makhansalazi sitingakwanitse. Zikufunikanso mphamvu ya mbali ya chipani cholamula kuti tikwaniritse. Gavanala wa chipani cha DPP kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati kubwera kwa anthuwo zithandiza kuti chipani ichi chikhale cha mphamvu mchigawo cha kumpoto. Ndiye mukaona kufulumira kuzajoyina chipani cha DPP zitsimikizitse kuti anthuwa ndi a DPP kale ndipo akufuna kuti akamapita ku nyumba ya malamulo iwowa akakhale mu banja la DPP. Akuluakulu a DPP ati aphungu atsopano amene akulowa mchipanichi athandiza kuti chiwerengero cha aphungu a chipanichi chikwere zomwenso zikathandize zokambirana za ku nyumba ya malamulo. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu.
Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kudzera mu nthambi yoteteza mauthenga ya Through the Data Protection Authority DPA yati mabungwe a ntchito zachuma kuphatikizapo mabanki sakuteteza mokwanira mauthenga okhuza makastomala awo zomwe ndizobweretsa chiopsezo pa ndalama zomwe amasunga ku mabankiwa. Mese Zamawa ali ndi ripoti ili. Mbuyomu anthu akhala kudandaula kuti akuberedwa ndalama ku banki ngakhalenso kulamya zawo zam'manja ndi anthu osadziwika. Koma mfunso nkumati zimatheka bwanji akambelembere kulowa m'makina mu banki nkuba ndalamazo? Zinthu ngati izi zimachotsa chikhulupiriro cha anthu ku nthambi ndi makampani osunga ndalama. Pofuna kuthana ndi mchitidwewu mwazina, bungwe la MACRA kudzera mu nthambi yake ya Data Protection Authority ikuphunzitsa nthambi ndi kampani zogwira ntchito zachuma za lamulo loteteza chinsinsi cha anthu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, a Daniel Chioni, akufotokoza. Finance sector muchizungu ndi sector yofunika kwambiri mu economy. Ili ndi information yathu ife ngati Malawi kuti ku account kwathu kundama zingati kumalowa ndalama zingati ndizo zofunika kwambiri kuti sector imene iteteze information imene kuti anthu omwe sakuyenera kupanga access ma account athu asalowe mu account imo, anthu omwe sakuyenera kuzowa mu account mwathu mu ndalama zingati asaziwe afuati sizikuwakhuza. Ndi finance sector ili ndi udindo waukulu kuti iteteza pa nkhani ngati imeneyo. Lamulo limeneli likuthandizirapo powapasa mabanki ndi ma institutions ena omwe amakhala ndi information ngati imene ndi udindo woteteza ma account a anthu. Ndiye ngati pali munthu omwe account yake yomwe yaberedwa andi kupezeka kuti banki sinagwire ntchito yomwe imene akugwira, ndiye kuti bankiyo ili ndi mlandu woti yenaya yankhepo. Chikhazikitsireni nthambiyi pakhala pali zizindikiro zosonyeza kuti mabungwe azachuma ayamba kutsatira lamuloli, lomwe Achioni afotokoza kuti ndi omwe akukhudzidwa kwambiri ndi zomwe zikuchitika padakali pano. Ndipo pa maphunzirowa bungwe la MACRA lasonkhanitsa akuluakulu ochokera m'mabungwe komanso makampani osiyanasiyana azachuma kuti awaphunzitse za udindo wawo pansi pa lamuloli ndi momwe angatetezere chinsinsi cha makasitomala awo. Mmodzi mwa omwe achita nawo maphunzirowa ati ali ndi chikhulupiriro kuti lamuloli lithandizira chitetezo cha chinsinsi chokhudza makasitomala. Mbali imene itetezedwa kwambiri chifukwa amene ananeranso mkati muja kuti pakakhala kuti pachitika zinthu ngati zimenezo pali bungwe limene lakhazikitsidwa la Data Protection Authority limene lizithandizira kuti anthuwa akhale osamalirika. Pakakhala kuti pachitika zinthu ngati zotero zokuti mbali zina mwina sizinayang'anidwe bwino, then amene wa mabungwe atithandizira kuti munthu uja azikhala othandizika, tizitha kumuziwitsa within pakutha pa masiku awiri o atatu akhale kuti munthu chakudziwa zokuti pachitika chakuti pakutero sindingakwanitse kuti ndikatenge ndalama zanga koma ndithandizidwa moyenera. Ntchito ya lamuloli mwazina ndikuonetsetsa kuti mabungwe akhazikitse njira zoyenera za ukadaulo ndi chitetezo cha pa intaneti, kuphatikizapo kuteteza ma akaunti a makasitomala okhala ndi mawu achinsinsi kuti athane ndi mchitidwe wakubawu. Mese Zamawa, MBC, Blantyre. Bungwe la Financial Market Dealers Association of Malawi lati ntchito za luso la makono ndizofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Mulembi wa bungweli a James Mbingwa wanena izi pamene amalandira ndalama zochitisa msonkhano wake wapachaka wa bungweli. Thandizoli lachokera ku banki ya FDH ndi AMG Global. Ambingwa akufotokoza. Ife ngati afimda ndifosangalala kwambiri chifukwa cha thandizo limene FDH Bank yatithandiza nalo pokonzekera lecture conference imene timakhala nayo chaka ndi chaka ngati afimda, ndipo chaka chimenechi conference imene tikhala nayo kuyambira pa 17 mpaka pa 19 October. And ife ngati afimda ndifosangalala kwambiri kuti FDH yabwera ndi thandizo limene. Conference imeneyi theme yake tikunena kuti mchizungu ndi financial inclusion through digital innovation. Zimene zikutanthauza kuti ifeyo ngati afimda tikupanga focus pa kugwiritsa ntchito kwa zinthu ngati makompyuta komanso technology kuti anthu azitha kupeza chithandizo chosiyanasiyana mabanki komanso even ma financial institution ena ndi ena amene angakhale kuti akufuna kugwira nawo ntchito. Mwachitsanzo
pali nkhani ngati anthu ambiri oti akufuna kugula mashare oti ali mwina m'midzi kapena enanso ali kunja kwa dziko lino kuti amene athe kupeza chithandizo chimenechi choti akhoza kugwiritsa ntchito ma services osiyanasiyana amene mabanki kaya ma brokers ndi even ma fund managers amene akupanga provide amene akuyenera kuti agwiritse ntchito zinthu ngati makompyuta komanso technology kuti athe kupeza chithandizo chimenechi. Aka ndikoyamba kuti AMG Global athandize bungweli ndipo malingana ndi Alimbani Msosa uwu ndi mwayi wawo kuti akadziwe zambiri zokhuza msika wa ndalama. Conference ya FIMDA ndiofunika kwambiri anthu amene wapanga zinthu kwambiri pa market, financial market ndine choncho. Mwachidule tikakamba nkhani za money market, foreign exchange or forex anthu ake ndi amene wawo kwambiri. Now tikona theme ya chaka chino kumekuzabe nkhani zokhuzana ndi njira za makono zogwiritsa ntchito ndalama pa market. Koma anthu andofunika kwambiri chifukwa economy ikuzungulira pa iwo kuti zinthu zonse ziyende bwinobwino mokhuzana ndi makobiri. So kwa ifeyo ndiku njira imodzi ndi panga interactive associations ngati amene wawo kwambiri this time around ndi FIMDA chifukwa nawo ndi gawo lawo lalikulu limene akusewera pa nthawi ino. Timapanga nthawi ndi mabungwe ena koma pa nthawi ino taona kuti awawa sinapange nawo kumbuyo ku njira ina wasakakhala koyamba. So if ndi koyamba want kuti tiadziwe amapanga chani, tingalowe nawo bwanji, tingathandizane bwanji ngati ma partners mu ntchito zimene zizi kuona kuti atithandiza bwanji komanso mbali yati atithandiza bwanji. FTH Bank ndi banki imodzi ya Malawi munomu yomwe yakhala ikuyenda limodzi ndi FIMDA yakhala kupanga support bungwe limeneli pa zaka 10 mpaka lero mpaka chaka chinonso. FIMDA wali ndi conference ya weekend iyi ku Nkopola Sunbird Mangochi kuyambira Friday mpaka Sunday. Tinachiona chofunikira kwambiri kuti tibwere ngati FTH Bank ndopanga sponsor mkumano umenewu chifukwa chonena kuti FIMDA ndi gulu limodzi lomwe likuonetsetsa kuti dzikoli itha kusintha zinthu kuti ziyende bwino malingana ndi maissues amene tikuwaona Malawi muno, kusowa kwa forex, kusowa zomwe zipangisa kusowa kwa mafuta ndi zina zotero, ma business kutseka. Ndizofunika ndithu kuti anthu amenewa akumane kuti akambisane kuti kusogolo kuno zinthu zimene zizangazipange address mota. Munkhani za masewero timu ya Craig Sporting yasuntha pa mndandanda wa matimu mu mpikisano wa TNM pomwe dzulo yagonjetsa timu ya Tigers pa bwalo la Kamuzu ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Praise Majawa ali ndi ripoti. Timu ya Craig yomwe inalisana pambaneko bwalo la Kamuzu chilowere mu ligi ya TNM yomwe inayamba kugoletsa kudzera mwa Patrick Mupanzi mphindizo yambirira za chigawo choyamba. Mkatikati mwa chigawo choyamba chomwechi timu ya Tigers inapeza penalty yomwe anagoletsa ndi Masambero Kaluwa. Mchigawo chachiwiri mphunzitsi wa timu ya Craig Elia Kananji anasintha osewera pomwe analowetsa Adebola Ajibola, Havena Siaya ndi George Chaomba. Izi zinaonjezera mphamvu ku timu ya Craig ndipo katswiri wakale wa Tigers Chaomba anamwetsa chigoli chopambanira masewero wa kuti Craig ipambane. Timu ya Craig tsopano yasuntha kufika pa nambala 9 pa mndandanda wa matimu mpikisano wa TNM pomwe Tigers yatsika ikufika pa nambala 15. Masewero ena omwe asewedwa lachitatu timu ya Songe Border United yapambana koyamba mu mpikisanowu idagonjetsa timu ya Chitipa United ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la Karonga. Matimu a Mafco ndi Karonga alepherana pomwetsana zigoli ziwiri kwa ziwiri pa bwalo la Champion pomwe Mzuzu City Hammers yagonjetsa timu ya Dedza ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la Mzuzu. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi wati ndiwokhudzidwa ndi imfa ya nduna yakale ya dziko la Kenya Raila Odinga. Muluzi ati Malemu Odinga anali mtsogoleri wolimba mtima olimbikitsa ufulu wa demokrasi komanso anatumikira kwambiri makamaka pakutukula maiko amu Africa. Odinga amwalira lachitatu mdziko la India komwe amalandira thandizo la mankhwala ndipo amwalira ali ndi zaka 18. Linkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la Malawi Economic Justice Network latsindika kufunika kuti ntchito za migodi ziziyenda bwino kuti zizithandiza mokwanira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority latsutsa zoti bungweli
silokonzeka ndi ndondomeko zake pa ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Ndipo monkhani za masewero timu ya Craig Sporting yagonjetsa timu ya Mighty Tigers ndi kusuntha pa mndandanda wa matimu a mumpikisano wa TNM. Mutakupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, kufunani mawa wabwino. Madzuka bwa inonse mawa uno yafika santhaja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mphepo kupitirira kuomba mwapo ndi apo madera ena a mdziko muno. Tikuyembekezeranso nyengo ya mitambo yapatali kupitirira kuoneka madera ena ochepa, madera ambiri tiyembekeze nyengo yopanda mitambo. Nyengo yotentha nayonso ipitirira madera ambiri a mdziko muno makamaka chakumasanaku. Izi choncho kamba kamphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zili zofunda komanso zopanda chinyontho. Moti mawa uno nyengo yopanda mitambo ikupitirira ndithu madera ambiri a mdziko muno, phatikizapo nyengo yofunda monga kwa Nkabu komanso kunsanje komwe kwafunda ni mulingo kwana 25, 23 kumangochi komanso 18 kunzuzu. Masanawa tiyembekeze nyengo yopanda mitambo kupitirira madera ambiri a mdziko muno, ngakhale ya mitambo yapatali ikhala kuoneka madera ena ochepa. Tiyembekezerenso nyengo yotentha kupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Kutentha kwambiri kwa Nkabu komanso kunsanje ni mulingo kwana 40. Mawa uno munali ndine tapuwa khuta kumoto. Khanozi